Min kulɛ liep kä ɣöö nɛnɛ bi nɛmɛ bi mumɛ nan bɛ lɔ leth ciɛn tämɛ ɣöö mi thilɛ jɛ. Ɛ ŋa̱t ɛ lat kä ŋa̱r cikɛ kac dɔɔr mi tekɛ dɔɔr kɛɛl kɛ na barkɛ rɔ kɛɛl kɛ jɛ canɛ jɔwdiɛn ɛ liŋ thil. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö diaal reality ɛ. Ɛ ji̱ Nuäär, ɛ ji̱ IO, ɛ ji̱ Nuäär, ɛ ji̱ IO, ɛ ji̱ Nuäär. Whether bä cäŋ ɛ ji̱ ram mi dɔ̱diɛn mi la juɔ̱r bä. Bɛ rɛy bɛ ruac ni kɛ thok ɛ go̱o̱ri bi ruac kɛ jɛ mɔ bä i̱ liŋ tawal thilɛ ŋa mec kɛlɛ. Bɛ rɛy thok ɛ liŋ mɔ mɔ ŋi̱i̱c jɛ di bi ruac bä kä ji̱ juɔ̱r mi te kä IO. Come and talk. Bɛ rɛy bä bi ruac. Thilɛ ɣä ram mi ko IO gulɛ IO kɛɛliw ko nɛmɛ duŋ IO. Yɔ wi̱i̱ wa̱c ji̱ ram mi Nuäär ber thawali bi ben la Nuäär bi ruac kɛ mi na la challenges kɔn la kɔn pa̱ny kɔn that. A wee ci kɔn rɔ̱dan lät nyin kɔn jiɛt kɔn lät kɔn ŋɛn täämɛ. A jɛn jiäk kɛ mumɛ nan kä jɛn jiäk kɛ kɔn Nuäär mi. Bi kɔn ti kɛɛl yɔ bɛ bɛ raar bi tɛɛkɛ mi lat dee nɛmɛ kɛ nɛmɛ wal kä thilɛ mi leny ɛ kɔn tin ni kɔ̱kiɛn. Thilɛ ɣän cɛ jiɔ pan ɛ wen ɛnɛ. Tiɛn ɛ di̱i̱t ɛ ya kɛ dɛ gar la cual ɛŋu ɛ la wee ma fi zol aksen min zol. Ma fi din aksen min din. Lakin kɔn la kɔn thilɛ kɔn ram mi aksen kä kɔn diaal kɔn Nuäär kä 16 country mi dee te tɛl i̱ ɣän ilɛ nya kɔn ti mɛn ɛ nabä. Thilɛ jɛ kä kɔn diaal thilɛ Greta mi dee lar kä ɣän ɛnɛ ɣän ilɛ nya Greta mɛ kä Nuäär da̱ŋ kä dhor kɔn da̱ŋ ŋuan diaal nabä. Lakin mi la kac. Mi la kac mi bee mi dee ɣac ɣöö mi dee gaat kɔn mi li̱w kɛ däm yi li̱w kä Eastern Nuer Jikäny. Kɛ ruɔ̱n ɛ thaar ni kɛ 2014 mäni ɛn tämɛ ka li̱w thi̱n ɛ ɣac ɣöö ka li̱w nɔn tämɛ rɛy lɔɔk ɛ ɣac ɣöö ci li̱w kä Pan Gak ɛ ɣac ɣöö li̱w kɛ kui̱ Kiɛɛr ɛ ɣac ɣöö. Ram mi dee bi lar ɛ ɣöö nɛnɛ ci ram mi la wi̱i̱ yɛ di cɛ dee ruëc ɛ la ɣöö jɛ ram mi na nɔŋ dee ku la chairman in commander in chief in tämɛ mi te gar ma ca tɛk kä ma kä mɛmɛ. Ram ɔ gaari ci ram ɔ go̱o̱ri yɛn diaal kɛ ɣän rɔɔd cɛ muc riet la. Bia kɛ banɛ ben guic. Nuääri ya kɔn banɛ Nuäär wewdɛ kɛnɛ Nuääri in thuɔ̱k banɛ kɛ da̱a̱k thi̱n ɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö Nuäär wew ram mi te kui̱ ja̱a̱ni. Ram mi te kui̱ ja̱a̱ni. Nuääri in kɔn te rɛydan in tääm te lar kɛ jɛ kɛn. Ɛn ɣöö nɛnɛ dee wur mi cɔal i̱ wi̱i̱ yɛ dee te kɛ order kɛ organized force IO diaal. Ram mi no̱o̱ŋ kɛ ni ɛn policy tɛ̈r kɛ ko̱r nɔmɛ dee ni IO. Ŋäc kɛn kɛ nɛy tɔ. Cäŋ ni ci dee ni nɔmɔ dee kɔn thiec nɔmɔ dee cäŋ kuay thiec cɛ ku bi rɛy dee thiec in policy na tɛɛr ko̱r yɛn ɛ dee ni ku no̱o̱ŋ yɛn wi̱nit. Gua no̱o̱ŋ yɛn thiec no̱o̱ŋ yɛn ni mi gɛɛr wi̱i̱ yɛt derɛ no̱o̱ŋ nikä. Kuɔ̱ŋ wi̱i̱ yɛn ni na juɔ̱n nɔmɔ organize force diaal wee yɛn thil ram kɛl yɔn mac aŋa dee ma yɔn. Kuɔ̱r dee ni ni mɛ ka̱n lar ni wi̱i̱ yɛt ni kä te na rɛy te gar ma ca rɛy ni kɛ pay diɔ̱k. Ɛŋu mɛ kän ma yɔt kä cim ni diaal in kɔn tin tek thi̱n ɛŋu mɛ ka̱n ma yɔt kɛn mɛ ka̱n a ɣɔr dɔr wi̱i̱ yɛt ɛ wen ɛnɛ duac ni mac. Kä wi̱i̱ yɛt bɛ ɣɔr dɔr bi yuɔr piny mëë cɛ kuäär kulɛ nɛn ɛ ɣöö ma kä mi dhɔaru ca luk ni jɛ kɛ ŋuɔ̱t ti thuɔɔk ti la ŋuɔ̱t nath luɔk kɛ jɛ kɛ ŋuɔ̱t ram kɛl. Jɛn ɛ kuäär lar jɛ ɣöö na nyieeny kɔn ɛ ma bi luɔ̱ŋ ko̱r. So ji̱ ram mi dee bi lar ɛ ɣöö nɛ nɛmɛ ciɛ jɛn ɛ nan dee ben Riek Machar mi kul te kä thi̱ji̱n. Tɛ kä ma kä mɛn täämɛ ku kɔl ɛ ɣöö nɛ cɛ wur mɛ cɛ bi ben ɛ kɔm dɔr mi ci mɛ kuany ni jɛn. Wur mɛ yɔr bä bi kuany ŋärɔ. Kuany jɛn. Ɛ gɔrä kɛ tetdɛ na jiɔ ram na la kuɔr ɛ wi̱i̱ yɛt ɛ jɛn bi te diaal ɛ tɔ ba kɛ lat kɛ tetdɛ. An bä tekɛ ma kä ma ta̱a̱ kä thi̱ji̱n kɛl kɔn gaari nɛ diök. Ram mɔ bi bä ŋa̱a̱. Go̱o̱rɛ thuɔ̱k. Go̱o̱rɛ thuɔ̱k kɔn Nuääri diaal ɛ jɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bia bɛ rɛy ɛ ɣöö banɛ nɛmɛ banɛ bi lat jal kɛ biɛl Teŋ Kiɛw. Wurɛ wec ɛmɛ ciɛ wec ram kɛl kä kɔn Nuääri. Ruac nan ci lat jɛ ruac nan la lat kɛ wurɛ wec gua̱n. Kɔn wec ɛmɛ la wec Nuäär kɛɛliw kiɛ wec Junub Sudan yɔ banɛ jiɛɛn banɛ kɔŋ tuɔth dhɔran. Ram mi lat kac kä kɔn kä 16 county banɛ jiɔ mi lät mi a kac. Ram mi lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ banɛ jiɔ ŋa̱ wec cuɔ̱ɔ̱ŋ. Thul lem ni diaal banɛ kɛ gäär. Mi dee dhɔran jakä jiɛ kɔn Nuäär banɛ gäär yɔ wanɛ jiɛɛn banɛ wä rɛy Junub ni ma bo̱o̱r ruac a thi̱ji̱n Junubi. Cɛ kɛ tɔ ruac kɔn kɔk bä Junub kɛɛliw ruac kɔn wi̱i̱ Junub. Kɔn ŋa̱c wee ciɛ dunan kärɔ. Canɛ bi niŋ rɔɔdan kärɔ. Ciɛ dunan. Ɛ duŋ Junub Sudan kɛɛliw. Ɛ jɛn kual ɛ bo̱o̱th jɛ wi̱i̱ yɛt. Wä mi ɛ duŋ Nuäär ma dee yi bo̱o̱th Nuäär. La. Go̱o̱rɛ jɛ wen ɛnɛ ɛ ji̱ ram mi ɣac wee mi te ni kä waw ti̱i̱ni nikä ti̱i̱ni nikä ti̱i̱ni nikä kä liŋi jɛ. Bɛ rɛ bɛ ruacni. Kä ji̱n diaal dee jur kɛ riɛk bi muc dee thuɔɔk ciöl kä ɣöö Nuäär cä bi. Kä ji̱n diaal dee jur kɛ riɛk bi muc dee thuɔɔk ciöl kä ɣöö Nuäär cä bi thuɔɔk. Bi thuɔɔk ni puɔ̱ny ran kɛ muc raan jur ci raan thuɔɔk. Cu ta̱a̱ riek kä wä Nuäär bɛ luɔ̱k ni gaat yɛ bi thuɔ̱k. Wä mi dee nar kun ni Nuäär. Nɛmɛ, a jɛn ɛnan ɛn, a jɛn ɛnan. Thank you, thank you, thank you. Bia ŋa̱c ɛ wen ɛnɛ topic dan ɛ jɛn dan dɔ̱ŋ ruac kɔn thi̱n. Kä wen ɛnɛ cɛ tekɛ ni ti lar kɛ jɛ ti ca rɔ̱diɛn rial ɛ kään täämɛ ti lar kɛ jɛ wen ɛnɛ dee wur in cɔali Wiyät Netherland cɛ dee ram mi dee acting a puc chairman kä ca gaak tɛ ni ti ca rɔ̱diɛn group ti lar kɛ jɛ kɛn wen ɛnɛ cikɛ dee cɛ dee tekɛ ɣɔk a dɔr kɛ dee ni. Ya, ya. Ya. Ca lar tɛ group mi rɔ rial kä. Ya, thuɔ̱k puc. Kɛn ti wi̱i̱ ti ma thuɔ̱k ruac ci latdɔ. Ka kɛn kɔn kɔ kɔn kɛ lɛ go̱r ɛ wen ɛnɛ. Ya, tɛ gat maar mi ci ŋä jiɔ wanɛ mɛ cuɛ ŋäth wen ɛmɔ i̱ thuɔ̱k, of course, tɛ bi lar ɛ wen ɛnɛ i̱ thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö ɣän tëëkɛ word kɛl mi la te nɛy mëëdan kɛ jɛ kɛ late Peter Gatdet Yam Ajiɛk. Cɛ na jiɔ malum ɛ ruac nan ci liŋ yɛn liŋ yɛ kɛ yɔ̱ŋ. Ku yɛ päl wala ni kɔɔr ɛmɛni ci luɔt ɛ wä jiɛ. Ɛ wa thilɛ tol mi dee päl ɛ thiɛ mac. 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 Ɛ nɔmɔ derɛ tuɔɔk wi̱ni mi ka̱n ɛ lat ɛ naath mi thil ram mi ci ruac dɔɔdɛ derɛ tuɔɔk nikä. Wa derɛ tuɔɔk thi̱n ɔ. Kɔn ala kɔn nɛy ti kɔn la nɛy ti naath. Tin kɔn banɛ lät thi̱n. Mal ma gɔaa lɔŋ te pithɔ kok tin kɔn banɛ lät thi̱n. Banɛ lät ala wen ɛnɛ go̱r kɔn ɛ wen ɛnɛ banɛ solution kä mi nanɛ tuɔɔk banɛ jɛ tuɔɔk wi̱ni. Kɛ ɣän mi no̱o̱ŋ jɛ yɛ cɛ no̱o̱ŋ ni yɛ yɛ la duundä. Ala mi bä bi lat ala ɣän. Cɛ bä bi ruac ala ɣöö ɛ ɣän. Ba ben go̱o̱c yööni yɛ tɛkɛ mial ɛ rɔɔdɛ nɛ mi ci rɔɔdɛ liŋ kɛ kɔn. Ko̱ ŋa̱t mi li̱w kɛn dämɛ kɔn nɛy diaal ruac tin dämɛ tekɛ social media mänä yɛn nɛy ti ku comment. Nɛy ti kɔn li̱w nɛmɛ te raan kɛ gaat mani diaal thi̱n. Mi ca jiök ɣöö nɛnɛ tɛkɛ ram mi jɛn ni nɛnɛ ci movement ni ca bi tɛɛr kɛ gua̱a̱thdɛ ba mi naan go̱o̱r kɛ. A ba wä jiäk ɛ gaat kɔn tin kɔn tɛɛr kɛ ko̱r kiɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r diaal kɔ̱kiɛn mäni gaat ji̱ nuun kɔ̱kiɛn. Dee raan ruac kɛ cie man dee kɛ jiök gaat mi rɔ kap cuɔ̱ŋ cɛ tɛɛ group mi lar jɛ ɛ ɣöö ca ko̱r ca bi tɛɛr. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn i̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kɔ̱kiɛn kɔn. Liɛŋnɛ jɛ gɔaa whether ti kä Western Nuer, ti kä Eastern Nuer, ti kä Central Nuer, kä ti kä group ɛmɔ. You make sure ŋäth ɛ gɔaa wä ni diaal kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ gaat man kɔkɔ ni iti. Kɛ gaat man nɛn ti ri ku comment te kä comment section. Kɛ gaat man nɛn kɔn te kä social media. Min dee ram kɛl group kɛl wä lar ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ thilɛ ram mi ca kuany ni chairman ni Riek Machar. A ɣöö nɛnɛ bɛ ko̱r mɔ bɛ ko̱r wä tɛɛr kiɛ bɛ mi nan guiy mi la Riek naath bɛ lɔ guiy. Kä dee te group mi lar jɛ ɣöö nɛnɛ cɛ dee lɔ a kuäär cɛ dee te kä wä dɔr kɛ dee ni kɛ ni ti dak ni ko̱r. Gaat man ni kɔt tin kɔn tin li̱w in täämɛ mi ruac kɔn ni. Dee ni kɛ stop right now, dee ni kɛ jiök cuɔr cuɔr thilɛ ko̱r mi tɛɛr kɛ. Ŋa̱th jɛ ɣöö nɛnɛ jiök kɛ ti di wä tɛɛr ko̱r. Mi la ku yɛn kä social media lar kɔn kɛ tet wä ba ko̱r ba tɛr kɔn it right. Bi na jiök ba dhil tɛr kɛ one, two, three, four. In pil wen kɔ riet kɔn kɔn käm nɛy kɛ naath kɛn tɛr kɛ ko̱r. Mi tɛk kɛ nɛy ti a rɔ̱diɛn group kɛ kɔn go̱n nɛy wä bia liŋ gɔaa. Mi tɛk nɛy ti a rɔ group within a i̱ wä kä nɛy ti kɔn la high command tin kɔn la military command mi a rial kä. Ɛ wen ɛ nɛy ca yɛ go̱o̱r ɛ kɛn. Ɛ wen ɛ nɛ banɛ mɔ ba lat. Let we know. Go̱o̱rnɛ jɛ banɛ ŋa̱c kɔn nuɔ̱ɔ̱ri gaar kɛ banɛ lɛ thi̱n bum nɛ mɛ. Kɔn go̱o̱rni wä kɔn lanɛ thi̱n bum. Cɛ go̱o̱ri jɛ wä bi ŋak bi kuɛth, bi ŋak bi kuɛth, bi ŋak bi na no. Go̱o̱rni wä lanɛ thi̱n bum banɛ dhil ŋa̱c wä nɛ mɛ thuɔ̱k. Kä ni telephone-du. Ji̱n yɛn ɛ i̱ diaal ɛ ti bia telephone kun ka̱n bia yɔt. Kä kɔrɔn kɛ yɔt kä ni kɔ̱kiɛn. Maari kɛ dhil liŋ bia go̱o̱r wä dhil liŋ ruac mɛ tuɔɔk ni. Maari kɛ yiec dak nɔ. Maari kɛ wun yɔl i̱ acting chief bia dhil thiec bä. Acting chief bä ruac mɛ bɛ nikä. Commander ti kɔn ka̱p kɛ division ni mäni ga̱a̱c ber gieni ban ruac kɛn diaal gaat ruac mɛ tuɔɔk nikä. Ku kɔn i̱ tin gaat ruac ti gaat kɛ kɛn kɔn i̱ tin kɔn tin ku gaat man kɔn li̱w gaat kɛn gaat kɔn. Kä gaat kɔn kɛn gaat man kɔn kɔn li̱w kɔn i̱ ti ruac ti. But ma mi go̱r kɛ jɛ dee kɛ li̱w kɛ baŋ. No, cɛ dee tuɔɔk. Ma nɔmɔ cɛ dee tuɔɔk canɛ dee ala wä ruac mi ciek kɛ nɔ. Cɛ gɔaa nɔmɔ thil ram dee lar ɣän nɔmɔ gɔaa. A jɛn in go̱o̱rɛ jɛ ɣöö kanɛ talpon kɔn mi nööŋä jɛ nhial topic mɛ bɛ kɛ ɣän nhial. Go̱o̱rɛ ni ɣöö nɛnɛ ma banɛ bɛ ruac thi̱n bi raan talpon ɔ kan ga̱a̱n ɛmɛ ci tuɔɔk ci nɛ liŋɛ ɛ thuɔ̱k. Ɛ thuɔ̱k kuäär na mi ca mi jiɛ tuɔɔk kɛn mi kän yɛn kɛ ruɔ̱ŋ. La jɛ yɛn ɛmɔ group mɔ la jɛ yɛ. Ɛ group mɔ la lät ɛ duundɛ bɛ pa̱a̱th. A lät ɛ duundɛ bɛ pa̱a̱th. Kä mi cia kä ŋa̱th thi̱n cia kä nɛn ɣöö cia kä nɛn wan kä nɛn yɛn tɔrɔ ya nɛn ɣöö la̱t kɛ ti jiääk kɛn kä cia bɛ lar kä yɛ mi ruac ɛmɛn täämɛ. Anar ma la dual kɛ. Ya jama community Nuäärä. Community Nuäärä. Community Nuäärä gaa cuɔn a ŋa̱r gaa kɛ future gan kɔn. Cuɔn a ŋa̱r gaa kɛ rim gan kɔn wani rim dee kɔn ciɛn kɛn gaa. Okay. Duɔ̱ŋ bi li̱w jiɛ. A ji̱n nɛ mɛ ciɛ message, yan ciɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ message ɛmɔ. Tha, kɛ kɛn kɔn go̱o̱rɛ kä kɔn diaal. Mi ci wee ciɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ, lat mi nan ciɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɣän go̱o̱rɛ jɛ wee bɛ la clear kä kɔn diaal. Kɛ ɣän mi nan cä jɛ jiök ɣöö nɛnɛ wuni kɔn mɛ la nɛ bä la nɛ bä bi no̱o̱ni ti ci nɛ luɔt yɛn kɔn jɔl kɛ ŋäc ɣöö lɛŋ lɛ rɔɔdɔ. Ɣän mɛ ruac ɛn täämɛ ɣöö ram mi la social media mi ti bi na lar thi̱n ɛ duun Nuäär diaal. Cɛ i̱ bi wä post in, lakin ba i̱ wä post Nuäär. But bä i̱ nyuɔ̱th mi tɔt. Bia cu bi wä post, bia jiön, bia cu bi nyuɔ̱th jɛ wä mi lätdi, ba i̱ bi jakä jiäk i̱ Nuääri, ala ji̱n. Ji̱ ram nan ɛn, i̱ ci mi jiäk la rɛy community ni Nuäärä. Rɛy do̱r Nuäärä, mi jiäk nan ci la thi̱n, ba i̱ bi lat jiäk thi̱n ɛ kɛn, ba i̱ bi lat jiäk. Lakin ɛn ɣöö ciɛ thuɔ̱k, of course, cäŋ ni ɣän ca bi lar ɣöö nɛnɛ i̱ thuɔ̱k. Lakin bia lat ɣöö nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. One, two, three, four, five. Duɔ̱ŋ. Ko mi wanɛ wä gan jɛ ciɛ thuɔ̱k. Bi na bana kɔŋ jiɛn kɔn ɛ jiön nɛ kɔn jaynɛ. Mani ɣän bä yuat kä commander in diaal kɔn ŋa̱c ɛ ti te kä area. Kä dhɔra bä yuat thi̱n. Bä yuat thi̱n rɛy dhɔra kä Greater Lɔw. Ji̱n bi yuat kä Greater Jikäny, yuat kä Greater Pangak, yuat kä Greater Bentiu. Ɛn dhɔr nan bi thi̱n. Commander kä diaal amäni acting chief bä ba cop mäni ji̱n copɛ. Banɛ thiec wen ɛmɛ tuɔɔk wini. Mi ji̱n ka yɛ jɛ yɔ ji̱ ram ji̱n ciɛ thuɔɔk ɛ. Message ɛmɛ jɛ ini wä yɔni guanan cɛ lar ji̱ mɔ. Yɔni mäni kɔm mäni county commissioner run thiec yɛ. Jɛ jɛ message ɛmɛ lar ji̱ mɔ. Kɔn ci nɛy rɔ̱da bä pär kɛ ben, bi bi ruac, bi bi ruac, bi bi ruac, bi bi ruac, ki̱ni kɛ kɔŋ lo tɛkɛ nɛy ti la bä yɛn dämɛ, ti la ba bi la ni ŋɔak bä wa kɔm ni kɛ, ba kɔ kɔ, ba kɔ, ba bä kam yɛ. Lakin kɔn la nɛy ruac lä nɛy, kɛ wä bi ɣac wä bɛ cuɔ̱ŋ, ciɛ kɛ galam mɛ, yɛn ɛ go̱r ɣac wä mɛ, kɛ ɣac wä mɛ nɛn yɛn ruac nɛy yɛ, cɛ nɛy yar. Cɛ ciɛ mi dee nɛy jakä wä, mɛ tɛkɛ nɛy lät kɔrɛ nyɔk wä nɛy därɛ wä pel, ci nɛy dee mɔ. Now, Duɔ̱ɔ̱ŋ bi li̱w jiɛ kuën ni jɛ kɔ ba liŋ Nuäär kɛ guɛy ji̱ comment ni mɛ ya nɛn nɛy diaal ja na wɛ gui̱dɛ kä kuɛn kɛ jɛ. Biɛ nyɔk kɛ kuën a ɣöö min ŋa̱c jɛ ɣöö cɛ daa thuɔ̱k kɛ jɛ ŋa ɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Bas. Bi la ŋäcdu min ci ŋa̱c mi ci wä liŋ kɛ cɛ jiöni ni ka̱cni piny wanɛ yuat gua̱thni yuatnɛ commander ikä tin kɔn kap ɛ bärgeni ka̱c division ni acting chief commissioner kɔn diaal banɛ kɛ thiec kɛ wä tuɔɔk ɛ di̱n ɛmɛ. Mäni ɛ ɣän puɔ̱nydɛ gua̱nan tekɛ thi̱n ɛ dhiliŋ gaat cuɔp ɛ jɛ bä ruac thi̱n. Bä liŋ ɛ wä liŋ wä lɛ rɔɔd mɔ thi̱n kä kɛ. Welcome. Fadhal. Kuɔ̱r ram mi jiö ji̱ ɣöö nɛnɛ i̱ ji̱n ci dee kuäär dhɔr kä ya i̱ kam muthuli yɛ guur. Kä ji̱n i̱ thɛ gaat ci dee jiö nɛmɛ i̱ kɔr i̱ lat ɛ jɛ kä cikɛ bi jiö i̱ kɔr nɛmɛ lät. Ɛn dhɔr mɔ dee ra dhɔr ni ji̱n ci dee jiɛ rɛydɛ. Kɛ ɣöö liɛŋ ni jɛ gɔaa cuɔn ni jɛ bi kui̱ liɛŋ la. Mi wee tuɔɔk ala thuɔ̱k kɛ ɣöö la jiö yɛ wuni mi wee wa thuɔ̱k mi wee tuɔɔk la thuɔ̱k. Ŋa̱th jɛ ɣöö ni ɛn ko̱r mɔ bɛ cuɔ̱ŋ cäŋ ɛ ni naan dhiec cä kɛ bi naŋ kä kɔk kɔn ɛ ruac. Cɛ bi cuɔ̱ŋ cɛ bi wuɔ̱ŋ ko̱r mɔ nɛn yɛn. Ko̱r mɔ lat jɛ tëëdɛ ɣöö ba tɛɛr. Cɛ rɔɔdɛ pär kɛ tëër ba. Kä ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö acting chief, acting chairman kä kɔn jɛ SPLM-IO kuany Riek Machar. Cɛ rɔɔdɛ pär kueny kärɔa. Kɛ ɣöö mëëdan mɛn ɣöö nyuur ɣöö movement mi ruac kɔn kärɔɔdan. Kɛ ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri la kɔn duɔ̱r ɣöö meŋ rɔ. Banɛ wä naŋ la duundan. Mi ca nɛy ɣöö ŋa̱c mëëdan ɣöö duundan kärɔɔdan mi thil jur Junub Sudan thi̱n bä. Dɔ̱ŋ dee kɔn ɣöö nyuur dee wee kuany ni raan. Ca dee lɔ kuany ni raan mi jɔr. Mëë kuany kɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ wä movement mi gɛɛri kumɛ Junub. Jɛn ɛ ku gua̱n di̱t ɛ lar wa wä ni ram raan ɛ guur jɛ. Kä movement. Kɔn mi ba kɔn bi lät jɔɔk kä mi dee pa̱a̱th ku kɔn lɛ jak kɔ dee ala ba. Mi kɔn ruac naan lät kɔn dee kɔn liep. Canɛ jɛ liɛŋ. Canɛ jɛ liɛŋ. إزازة زيت كريستال اتغير شكلها بتفاصيل من الطبيعة، خلت الشكل مش طبيعي. البول بقى من جود فرانس، مش أي حد يقدر عليه. Okay, fine, dee bi rial jɔak, a ruac mi gɔaa lɔŋ, a ruac mi ci kuɛnɛ. Ɣän ɛn tɛmɛ kä kɔn kä comment section kun diaal tin kɔn lat yɛn kɛ yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. A kɔn kɛ ni mi nan tuɔɔk wanɛ mɔ, i̱ jɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri wee kä ti kɔn lät kä jɔɔdan kä wee dee movement nan derɛ jiääk. A jɛn kualɛ go̱r kä wen ɛnɛ kä kɔn. Jɛ inɛ tɛth ni piny banɛ luɔt banɛ wä go̱r kä kaman diaal. Kä kaman diaal. Wen ɛmɛ thuɔ̱k. Mi kuɛ wä kään banɛ wä jiɛ wä cɛ kään ciɛ thuɔ̱k. Banɛ kupɛ ŋa̱c ɣöö kɛ nɛy ti kɛ kɛn lät tɔ. Mäni kɔn ci lat a ci lat dun yɛ thuɔ̱k cɛ wa lat danɔ. Kɛ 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 ŋa̱r Nuɔ̱ɔ̱ri wee tin kɔn lat kɛ ti yɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Täämɛ kamɛ kulɛ ben jɛ la message mɛ kamɛ ni jɛ yɛ. Bä kɛ nhɔkɛ tɔ diaal a tɔ a kɛ la gar tin kɔn la gar Nuɔ̱ɔ̱ri wee wun ti kɔn te kui̱ mi lät kɛ kɔran kä wen ɛn dee mumɛ nan dee rɛ pel. Jɛ inɛ bä kɔn pany kɔn banɛ kɛ wä nyɔk mi ŋäc kɔn kɛ puc ɛ ruac ɛmɛ. Ɛ baŋ ciɛ thuɔ̱k mi kuanɛ lɔ ŋa̱c ba kɔn lar gua̱n an tuɔɔk thi̱n. Kuö mac ca tuɔɔk gua̱a̱m thil tol ca bɛ gua̱a̱m thil ɛ mac. Banɛ wä ŋa̱c gua̱a̱ tuɔɔk thi̱n yɔk kua kɔn jiök gua̱a̱ tuɔɔk thi̱n jɛ mɛn banɛ kulɛ bi lä thi̱n. Manɛ ɣän. Mäni ji̱n. Biɛ ku bi lar ɣöö wärɛ biɛ lɛ la ruac kä TV Nuɔ̱ɔ̱rä mi ci wä tuɔɔk jɛ mɛn jɛ mɛn jɛ mɛn. Bä bi raar kɛ jɛ kɛɛliw mi wä wä mal jɛ ɣän bä. Bä bi raar bä bi jiök message jɛ kamɛ yɛ kuanɛ ruac kɔn thi̱n kä topic dan. One, two, three, mi la kac dɛ jɛ mɛn, mi la thuɔɔk dɛ jɛ mɛn. Mäni yɛn bä go̱o̱r jɛ biaŋ luɔ̱p bä nɔmɔ. Ciɛ mi yɛ lar ɣöö ciɛ thuɔ̱ɔ̱n ɛmɛ lɛni Nuɔ̱ɔ̱r wee wun kɔn raan ɛ bum. Kä Nuɔ̱ɔ̱r wee wun tɔ lan ɛ thi̱n ɛ bum. Lakin kɛl inan banɛ ŋa̱c. Lan ni kä tukdɛ ni kä 2014. Kɔ ɣän cä pay te thi̱n a i̱ ɣöö nɛn yɛn kuay support, cä support ni jɛ baŋ kɛ jiɔm. Ni lan kuanɛ ŋa̱c ni kɛ 2013, ni kɛ 2014. Mäni cäŋ ɛ dan ɛ yan kɛ gua̱ndi̱t. Kɛ ŋuni tëë kɔn tëë te rɛydɛ, ɛn puɔ̱nydɛ a i̱ ɣöö puɔ̱nydɛ. Tëë kɔn tëë te rɛydɛ, kä muktabdɛ, kä political bureau, kɛnɛ military wing. Kɛ ŋuni tëë kɔn tëë a rɔ̱diɛ la rɛydɛ. Mɛ nɛn yɛn naŋ ji̱ seriously, ɛ. Kɛ ŋa̱c mi naan la lät kä ɣa̱c ɣöö mi ci kɛɛl mi tɔɔt cɛ tuɔɔk. Biɛ liŋ ciek kɛ yi caat. Kä run kɛ ɣöö pɛn gua̱a̱dɛ. David ruac ɛmɛ liŋɛ. Ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ kuɛ̈nɛ jɛ. Ala ɣöö ay ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r biɛ nɛn biɛ nɛn ba ca ni wä nhial ala lat kɛn jɛ ciɛ dɔ̱ŋ ciɛ wa̱dɛ a ɛ nɔmɔ tuɔɔk ɛn ɛ wa ɛ kac ɛ ciɛ tuɔɔk ɛ kac. Kɛ jɔakdɛ ba bi pɛn gua̱a̱dɛ gat ŋɔaat. Yɔ cɛ wä pɛn gua̱a̱dɛ yɔ bi na thok yɛn kum nɛn wuu ga biɛ ŋuɛn ɛmɛ lɛl ɛ cɛ ay wä dä ɛ cɛ ay wä bany piny kä ca kɔm bä kam yɛ kɔn ɛ wä nɛmɛ biɛ lɛ mɛ tɛk mi lätdɛ. Ba ga ba ga ba ga ba ga ba ga ba ga. Ruɔ̱n cɛ wä tuɔɔk bi na thok yɛn kulɔ miɛt bi na ram kɛn ɔ käm. Ŋäcni ɛn ɛmɔ tɛ thi̱n kɛ 2014 mäni ɛn tääm ruac kɔn. Nɛmɛ ŋa̱thni jɛ ɣöö nɛnɛ cuanɛ jɛ nyɔk kɛ li̱eŋ. A ci bi ciek kɛ dum against. Liɛŋni jɛ gɔaa. Nɛmɛ cuɔnɛ jɛ bi li nyɔk gääyni cɛ dum against. Ku against mëëdan ga̱a̱c kɛ ni duŋdɛ. La cual kɛ rɔ mëëdan. Ɛ ɣöö nɛnɛ bi gat duel kɛ cɔl wuni yɛn Nuäär community biakɛ bia guɛy ni mia̱ wanɛ mɛ. Ma pi ba kä la lärɛ dee tian dee thuaarɛ kɔn kɛ bat ɛ kɔn ɛ te piny. Wuni yɛn te mia̱ lɛ rɔr nɛ wuni kä gaarɛ kä yiey kɛnɛ dhil liŋ kɛ gat duel biakɛ ma pi. Ɛnɔ ɛnɔ. Mäni mëë duɔ̱ɔ̱r duth jiäkä mëë yɛ wä duth jiäkä ni tämɛ cɛ ay wä cɛ lɛl di. Ay wä dan tämɛ cɛ lɛl di tämɛ mëë cɛ duth jiäkä ni ma gɛn. Ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱r do̱k ay wä wä ni bɛ la jaŋ yɛ ciök kɛl mäni tämɛ kä ni ay wä tëë ciök da̱r wä kɛl ni. Kɔn mi canɛ malum ɛ canɛ liŋ cuɔn a nyuɔ̱n gua̱a̱ jɛ yɛ thi̱n. Gua̱a̱ jɛ yɛ thi̱n ɔ. Go̱o̱r jɛ gua̱a̱ wä banɛ ŋa̱c. Kɔn ɔ jiön rɔ̱dan kɛ Nuäär wewni, Nuäär wewni mi ŋäc kɔn kɛ Nuäär wewni ma lanɛ ciötkiɛn banɛ lar wä ŋa̱k kɛnɛ plan kɛ kɛnɛ in kɔn jɛ yar kɛ movement dan. Banɛ kɛ lat ba kɛ thiec ga̱a̱du yɛn kɔn bä bi nɛ kɛ thiec wä min lät kɛ yɛ kɔra kä mi ŋäc kɔn ɛ wä Nuäär wew. Ɛŋu dee wur mi yɔl ŋa̱t kɛ dee luäŋ kɛ käp cuɔ̱ŋ di kɛn. Wur yɔl i̱ wi̱i̱ yɛt dee luäŋ käp cuɔ̱ŋ di kɛn. Kuɛ cikɛ dee lɛ cuɔp ni kä wee bi nɛy lɛ bi liŋ bɛ dhaatu. Nuäär weu lɛ ni kɛn kä wee nɛnɛ dee dhi liŋ dee käp di. Malum mi nan ba kam yɛ kä Nuäär weu. Nuäär kɔn diaal kɔn te kä kumɛ kullo kɛ kɛn te plan ɛ dan ɛ liŋ yɛn ɛ wee nɛnɛ ba wut mi la cuɛl i̱ nath lɛ wi̱i̱ yɛ nath lɛ ba wä käp kä Nairobi mɛ dan. Ɛ jɛn cap diɛn ɛ jɛn plan ni diɛn ɛ dan ɛ tekɛ kɛ kullo kɛn diaal wä ba wut mɔ ba käp. Ɛ cap Nuäär weu cɛ jiɛc wi̱i̱ jaani. Nɛ mɛ wuc kɔn wanɛ mɛ wä nɛnɛ ci kuäär acting chairman cɛ order bä kam post sat diaal bi ta military mɛ. Cɛ jiɛc kɛ Nuäär weu gaar lanɛ rɔ thuɔk. Ciɛ thuɔk ruacɛ luɔc ni rɛydɛ bi ŋuan ni riet wur mia wanɛ mɛ mia yɛ nɛnɛ wanɛ mɛ na jɛn la da cäät kɛ thuɔk. Cäät kɛ thuɔk. Kä kɛ kɔr mi wanɛ wä go̱o̱r bɛ wä pɛn ni ɛn gua̱a̱th. Kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ a i̱ ɣöö cɛ na bi yar. Gua̱th ni kɛ diaal ci gaat na bia li̱w. I̱ ruun bi na li̱w i̱ ci na thuɔk kɛ lia̱a̱ bɛ wä tɛn i̱ bu lät kä ɣöö mi nan kun a lɛ nä a ca jek. Ruac mɔ dee la thuɔk ga̱r. Pɛth ni jɛ kɛ lat kɔn Nuääri kä social media right now banɛ lat ɣöö nɛmɛ gua̱a̱th tuɔɔk thi̱n jɛ mɛn. Kɔn i̱ diaal i̱ te ran kɛ gat gua̱ni kɛn gat nyimani bɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ dhɔriɛn gua̱n an tɛ̈r ko̱r thi̱n. Banɛ wä gua̱ go̱o̱r kɔn ji̱ ɣa̱c wä. Ɣa̱c wä mi ba wä jɛ baŋ kɛ pa̱nykiɛn baŋ kɛn i̱ rɔ go̱o̱r kɛ yɛ tɔ ba mɛ rɔ go̱o̱r kɛn kɛ pa̱nykiɛn. Kä mi ciɛ jɛn wuni kɛ lueek kɛ nɛy ti. Kɔn ji̱ kɔn ti naŋ wäl bä kɛl diaal thil ram mi kac kac i̱ ɣöö nɛ tɛk mi nɛn kɛ ruaadɛ. Gaat nɛn ɔ li̱w rɛ lɛny gaat kun nyi ram mi daak kum. Gaat kun kɛ dhɔrun kä kɔn ti dun. Lɛny kɛ gaat dhor rɔ li̱w rɛ. Nɔ. Wanɛ banɛ jɛ go̱r ɛ gɔaa ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ dhil ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn gua̱a̱ tuɔɔk ɛ thi̱n mi tuɔɔk ɛ kä ji̱ gaar tin kɔn la military kɔn ɛ bo̱o̱th kɛ security kɛɛl kɛ chief diɛn ro̱ŋ kɔn wä ri wä banɛ kɛ jiɔ la yan lɛ diɛn ɛ kac kä dee ri tiar kɔ dee kɛ jiɔ kap kɛ nɛ tɔ biak yɛn. Lo̱wɛ jɛn acting chief kiɛ dhil liŋ kiɛ yiey dak kɛn gat daŋ jɔk diaal mi kɛn tekɛ riet mɛ. Ŋuɔ̱t ɛ bä dee ga̱y dat kɔn tiar ɛ ko̱r ma cuc kɛ. Mi an ɛ kun ɛ ni li̱w ɛ lia̱a̱ nani jiöm yɛn wee ɣöŋ. Ciɛ buɔth in kɛ wee tiar kɛ ko̱r ciaŋ kɛ mac. Dee kɛ wä dɔr gat dee kɛ käp dee kɛ yiɛn kɛn. Dee kɛ jiök ɣöö nɛnɛ yiɛn kɛn ni tɔ kɛn ni dak ni movement li̱w ni gat kɛ baŋ kɛ kɛ. Dee kɛ yiɛn kɛn gat dee movement derɛ wee mi wɛk. Ci movement a yo̱o̱ ca dee wä dee nɛy da̱ŋ ŋuan nɛy da̱ŋ dhieec a rɔ̱diɛn group. Jiök kɛ tet wä bia wä. Ni kɛn this time tämɛ ma banɛ in head of security kɛnɛ acting chief ni banɛ kɛ kam nɛy ti kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r dhorikiɛn this time. Takɛ bi kam ram mi ci ko̱r tɛ̈r dhɔriɛn. Kɛn kua̱r in den kɔn la security organ diaal ba kam dhor kä Greater ni kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r dhorikiɛn ba kɛ jiö naŋ kɛn tɔ̱tɔ̱. Ba wi̱i̱ gat dhorikiɛn wi̱i̱ li̱w kɛ ciötdiɛn. Mi kɛn umur kɔn ban lat ti ri kɔn Nuɔri. Ko kɛn nɛy kɔn li̱w in täämɛ ma nan ma yan wee guic kɔn ma ciɛ thuɔ̱k. Ya bɛ rɛy tawali mi ji̱ ram mi go̱o̱r bɛ rɛy bi diaŋ ma bɛ rɛy tawali ɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ɛn raan bɛ min lo̱wɛ bɛ lat. Nɛ mɛ mi thuɔ̱k biɛ bɛ lar thuɔ̱k, mi ciɛ thuɔ̱k biɛ bɛ lar ɣöö ciɛ thuɔ̱k. Kä bi duɔ̱ɔ̱ŋdan ciɛ thuɔ̱k jɛ biɛ lat kɔn. Kɛ this time ca rɔ̱dan bi puɔt giɛp kɔn Nuɔr, ca rɔ̱dan bi päl kä kɔn Nuɔr kɛ ɣöö tin kɔn lät kɔn ŋɛn täämɛ kɛ ti jiäk gaar cikɛ ti gɔw. Cikɛ ti gɔw tɔl tɔl, cikɛ ti gɔw. Ti lät kɔn kɛn täämɛ mi dee kɔn loc tääk kɛ ɣac ɣöö kɛ ruɔn run ëë kɔn yɛ wä 2025 wä jɔk. Kɛ ko̱r cuɛ nuɛɛr rɛy ji̱ käny, rɛy ji̱ käny lat jɔɔr cuɛ nuɛɛn thi̱n kɛ run. Cuɛ nuɛɛn thi̱n kɛ run rɛy ji̱ käny lat jɔɔr. Kɛ run thil ram kɛl mi lar jɛ wä bi ko̱r bɛ nyieny. Ɛn täämɛ mi ci ko̱r ci ruɔn ɛmɛ cɛ ku wä ca ko̱r mi ji̱ di̱t ku bi nyɔk cäk. Ɛ ram mi ca ku ka̱m kuäär ɛ ci bɛ Riek Machar, ɣöö ɛn mɛ ta̱a̱ luɔk wee ku lɔ nyieny. Kä bɛ lɔ tɛn i̱ di kɛn nɛnɛ cɛ a dɔrɔ kɛ ti kɔn dee tɛɛr ko̱r i̱ cɛ kɛ bi lat. Gaa nɛy rɔ gaar. Bä inɔ rɛy ji̱ ram.